Hai Teungku, neupeugah aju misi visi droeneuh. Tujuan droeneuh ék sebagai pemimpin nomor satu di Aceh nyoe. Jadi, itu kekayaan lôn nyang tuan ada gulé re. Hai keudroe lôn gaséh. Hana tuwoe hai acu péng rakyat. Kon lagée calon sampai. Tujuan lôn ék kali nyoe untuk tapeusejahtera rakyat dan tapeuseulamat rakyat dari apui neuraka. Jadi, meuseumeunang lôn singoh akan lôn bantu rakyat-rakyat miskin. Dan aneuk miet nyang jak beuet akan tabantu putra nyang keupeurluan di dayah. Dan nyang jak sikula sama cit. Bantu cit, ya? Tabantu cit mandum. Karena dalam udeb nyoe meuluwa iéleumé tapeureulée. Iéleumé donya dan iéleumé akhirat. Tajak sikula, bék peungeut lé gob. Tajak beuet bék tapeungeut gob. Ék noe mantong haba dari lôn, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah.